على ما نوى أسلافنا وشيوخنا الصالحون وعلى ما ينوي الصالحون، خصوصا على ما نوى وينوي سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وآل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين وكل تقي من أمة سيد المرسلين من العلماء والشهداء والصالحين وكل من يقولون لا إله إلا الله إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح قطب العلوم حامد محمد بن محمد الغزالي، قطب الأحوال أبي يزيد البسطامي، قطب المقال الشيخ جنيد البغدادي، سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني، قطب رباني الشيخ سيد محمد سلمان المدني، وخليفته مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البجري كلفيان، مولانا شيخ سيد أحمد زيني دحلان، مولانا شيخ دتو كشف الأنوار بن حجي إسماعيل، مولانا شيخ العلم والعلامة العارف بالله، مولانا شيخ أبو محمد أمين بدلي وخطيب بدلي، خصوصا إلى روح الأستاذ الحاج محمد زهدي بن الحاج رملي وأصولهم وفروعهم ذريتهم الجميع إلى يوم الدين، نفعنا الله بهم بجميع علومهم في الدين والدنيا والآخرة، مدنا الله بمددهم بسرهم وبسر أسرار سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله على التمام، والصلاة والسلام على خير الأنام وعلى آله وأصحابه الأعلام وعلى تابع التابعين ومن تبعهم بإحسان على الدوام. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك من خزائن رحمتك. صدق الله العظيم. Puji serta syukur kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat salam kita persembahkan kepada junjungan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat, kerabat, tabi'in dan tabi'an ila yaumil ma'ad. Qala ba'du salihin, sebahagian orang saleh ada berkata, doa dan harapan kita bersama mudah-mudahan anak cucu kita jadi anak-anak nang saleh, nang salihah, beruntung bertuah, amin ya Allah ya Rabbal alamin. Sebahagian orang saleh ada berkata, luqmatan fi batni ja'i'in khairun min bina'i alfi jami'in. Sesuap nasi, sesuap makanan yang dimakan oleh orang yang lapar itu lebih baik daripada maulah 1000 masjid jami'. Luar biasa kemuliaan yang Allah anugerahkan sesuap aja, apalagi nang talamak makan 2 piring berapa suap, sesuapnya lebih mulia daripada membangun 1000 masjid jami'. Di mana kulihan ini tahu pada hebatnya memakani orang lapar? Tentunya didapat di majelis
ilmu. Pantaslah Habib Idrus Al-Idrus beliau menyebutkan satu mat duduk di majelis ilmu sekedar memacah sabijihin talo itu lebih baik daripada beribadah seumur hidup. Maka kita patut bersyukur dan berbangga bahwa kampung kita ada beisi majelis juga. Ulun turun dari rumah, bismillahirrahmanirrahim, niat ulun nuntut ilmu, ulun kada melajari pian. Kira-kira mau niat melajari ulun kaagakan. Banyak nang alim pada ulun di sini, banyak nang soleh pada ulun di sini. Cuman pilihannya kenapakah taka ulun ketahu juga. Ini pilihannya taka ulun. Jadi ulun kada ada niatan melajari pian, kada ada niatan memadahi pian. Kita kasih ini tujuannya sama, nuntut ilmu. Mudah-mudahan nang terlibat dalam terlaksananya acara ini, dan kita berharap ini bisa istiqomah. Ulun ini kada ingat dia betakun lawan guru behaki betarusan kah ulunnya atau membuka akan aja kada ingat dia betakun membuka akan aja kalau nih. Maka patutlah seorang tokoh besar, ulama besar di Martapura berucap, ujar Sidin, ulun kada ingat ngaran Sidin, ujar Sidin, aku nuntut ilmu ni saumur hidup. Profesor Doktor Al-Muhaddits Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki radhiyallahu an, Sidin berucap, maziltu taliban, mirip lawan tuan guru di Martapura tadi bahasanya. Aku Jasidin nuntut ilmu sampai mati. Ulun tarik ke atas lagi seorang ulama besar yang keberadaannya dinanti-nanti oleh para ulama dan diteliti, ternyata beliaulah yang disebut oleh baginda Nabi dalam sebuah hadis, alimu Quraisyin yamla'u intibaqal ardi ilman. Beliau adalah Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu an. Ucapan Sidin ya nang diucapkan oleh Abu Yazid Maliki, maziltu taliban, aku Jasidin nuntut ilmu sampai mati. Imam Syafi'i itu Pak, Imam Syafi'i itu gue kayak itu, apalagi kita nang abahnya si Syafi'i ha. Ya Allah, hebat benar, nang dinanti oleh para ulama, diteliti Sidin orangnya, dan beliau lahir pada tahun 150 Hijriah bertepatan dengan kewafatan Imam Abu Hanifah Sayyiduna Nu'man bin Thabit radhiyallahu anhu. Jangan pernah kita berhenti berdoa. Kita doakan anak cucu kita ini mudahan beruntung betuah, mudahan jadi anak-anak nang soleh, nang solehah, nang kelak membanggakan kita bertaat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Lebih di dalam kitab Sawi juz yang keempat disebutkan, kalau orang anom tuh kayak Pak, orang anom tuh pamannya cilai keluarga ulun beritaan, umurnya belum 40. Anom bila umurnya lebih 40 tuha deh. Ulun masuk dalam kalimat tuha, ulun 42 sudah. Bang sanak ulun 32 lah. Jadi nangaran tuha itu lebih 40. Man jawazal arba'ina dalam kitab Sirajul Talibin lah, syarah Minhajul Abidin kalau jangan khilaf. Orang tuha itu lebih 40 tuha sudah. Nang hibat itu cilai, nang hibat tuh pintarnya pamanai, orangnya masih anom, belum 40. Bila inya istiqamah dalam kebaikan, karena bila Tuhan tetap dicatat Tuhan.
yang disebut dalam surah At-Tin, falahum ajrun ghairu mamnun, pahala mereka akan tetap dicatat, kebaikan mereka akan tetap dicatat kalau anom sudah bagus. Untung bana anak cucu kita nih nang ketujuh hadir di majelis ilmu nang bagus anom sudah ada. Kita kadang ada mendengar bahasa kain aja bagus-bagus pun sudah tuha. Salah benar kita nang kayak itulah. Nabi madahakan aku cinta ya Nabi lawan orang tuha nang baik, tapi aku jauh lebih cinta kepada nang anom sudah baik. Mudahan anak cucu kita nih istiqamah nuntut ilmu. Bila inya istiqamah nuntut ilmu, maka nuntut ilmu nih gawian nang paling nyaman, paling harat. Nya kada dituntut paham, nya kada dituntut mendengari, nang dituntutnya tuh hadir. Pokoknya yang datang ke masjid atau ke majelis itu biasanya mata pinang karujut. Kalau mengantuk aja taguring kurang bulikan 4 bulik juga nang didengar kadada, nang dipahami kadada, nang dipikirakan kadada, ilmu nih kemuliaannya tetap dapat. Nah ini nang paling nyaman nih kita nuntut ilmu. Nih ulun sambil betakun aja juga kira-kira kita tuntung sampai jam berapa nih? Sampai jam berapa kita yang sadang ya? Jam 8 wait leh kurang 10 leh kurang 10 jam setengah 8 berarti lebih setengah jam lagi. Nah jadi ulun ulang yakan bahwa nuntut ilmu ini ya Allah jangan lepas dari hidup kita. Jangan pernah lepas dari hidup kita nuntut ilmu. Jangan mengambil kesempatan tapi cari kesempatan untuk nuntut ilmu tuh. Jangan menghadang ampih aur. Jangan menghadang kada aur. Pokoknya aur tuh disingkirkan dulu. Penting nuntut ilmu. Apalagi kita nih dua kalau lah mana nuntut ilmu mana mahaul. Hari ini nang kita hauli yang mulia al-alimul allamah Syekh Ahmad Asyadzili deh lawan siapa guru BHQ nang kita hauli nih setiap bulan nih kena ada nang kita hauli 4 abah guru munawar juga napa nang sidin hauli Imam Ali Zainal Abidin itu malam pertama setelah kewafatan Abah Sidin tamimpi bayangan ulun bahai dalam kubur tu kadep, bayangan ulun bahai kubur tu sorungunan, bayangan ulun bahai kubur tu ngeri, tapi kuburan pian bahai tarang pian kada serongonan luas. Ini banyak banget nang mailangi pian nih, nang mailangi pian nih kayaknya tokoh-tokoh besar berdataan, wali-wali besar berdataan. Apa rahasianya bah? Jadi ujar abah dari Habib Ali Zainal Abidin memadahkan bahwa ini Jasidin barakat aku waktu hidup di dunia katujuh bahadiah ya nang haul tuh nang menyambeti ngaran wali disambet si anu walinya nang sabar taan ku sambet waktu hidup ngarannya dihauli itu Jasidin bertaan datang karena ujar Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad orang alim, orang soleh, orang wali itu ujar Sidin man arafana ma sayyabna wa in sayyabana. Ujar Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad kami ujar Sidin bubuhan para wali adalah orang yang sangat tahu dengan balas jasa. Kami kada akan pernah melupakan orang yang menyambet ngaran kami, mahauli mengirimi kami walaupun mereka sudah kada ingat lagi lawan kami.
pian pernah menyambat Syekh Saman bahadiah lawan sidin, mungkin kada ingat lagi kayaknya ada masanya sidin nolong pian sampai ke negeri akhirat kayaknya. Nah, jadi alhamdulillah dua kita lah dalam setiap pertemuan nih, mana nuntut ilmu kemudian bahadiah lawan para wali-walinya Allah, umpat mahauli juga. Nang bulan ini siapa wali-walinya nang meninggal, bulan ini siapa-siapa wali-walinya nang meninggal, kita mahauli. Nah, jadi kita patut bersyukur tadi, patut berbangga berataan. Alhamdulillah kita kawa bakumpulan nang niatannya sama-sama nuntut ilmu. Nah, ujar Abah Guru Bakhit, orang nang nuntut ilmu itu besar harapannya karena meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Nah, itu nang kita harapkan berataan leh. Cuman nang ada nih mudah panjang umur berataan, sehat berataan. Maka bila ilmu kadang alih kalau lah ada pintarai imam bagus benar baca Fatihah saat jadi imam, rapi benar membaca ayat dalam jadi imam, imbah tuntung ditakuni orang bagusnya pian jadi imam, Fatihahnya bagus benar, ayatnya bagus benar. Napa jawaban sidin? Itu je sidin, aku kada beudu toh, apalagi aku beudu je sidin. Ante imamnya bungol bintarain itu. Cuman ini kekurangan ulun pribadi lah, ulun minta ampun, minta ridho, minta halal berataan. Ulun dipundukan hampir kada pernah jadi imam dalam beberapa tahun ini. Jadi kekanakan aja nang dilatih, nang disuruh jadi imam. Ulun kata pitahan suaranya, napasnya kata panjang. Jadi kadang bacaan tuh bisa tasusulair. Jadi ulun minta tolong lawan kanda tuan guru, kakak nih kena makan jadi imam, ulun umpat jadi makmum aja. Kecuali kena kada DN lagi ya. Jadi ulun minta tolong jadi imam kata pitahan ulun. Ada nang hanyar tadi mencoba pas akan bulikan sembahyang subuh Jumat pulang rumah, ya Allah imbah tuntung salam bilang hendak siup. Nah, ini kawan kita bertilah, insyaallah kita mulai sudah malam ini membaca kitab lah. Mun sampat kita baca, mun belum kira-kira di pertemuan yang akan datang. Kita ketahui bersama bahwa ada 3 ilmu nang wajib kita pelajari kelelah. Nah, ada 3 ilmu nang wajib kita pelajari. Nang pertama ngarannya ilmu syariat. Nang kedua ngarannya ilmu i'tiqadat. Nang ketiga ngarannya ilmu akhlak atau tasawuf. Nah, ada kita mau ambil nang wajib dari nang 3 itu, yaitu ilmu syariat. Nah, jadi nang wajib kita pelajari, mungkin kita panjang umur, sehat badan, mungkin bila pikih ini tuntung, apa ngarannya syariatnya tuntung, kada mesti ulun kena nang menyambung. Guru siapakah pulang kena umpamanya ulun panjang umur, pian masih hakun jendang ngari ulun nang membaca, disambung ulun. Menumpamanya kebetulan ulun umur kada panjang umpamanya, bisa aja nang lain menyambungkan ke tauhid ka pulang kena sambung ka tasawuf akhlak lah. Nah, jadi ada nang wajib kita pelajari dari ilmu itu 3 ini tadi. 1 ilmu syariat fikih, 2 ilmu i'tiqad ngarannya tauhid, yang ketiga ngarannya ilmu akhlak atau tasawuf. Apa gerang syariatnya toh? Nah, syariat itu ujar di dalam kitab Fathul Mu'in dipadahkan adalah asyari'. Syariat itu jasidin jalan, tujuannya keridhaan Allah dan Rasulnya. Jadi orang belajar syariat itu sama ngarannya marintis jalan. Bayangan pian maulah orang sampai ke Banjar mun jalannya kadada.
Kadang mau kalau jalan tuh bisa atas pesawat, yang kedua jalan darat, bisa jalan banyu, mun jalannya kadada kadang mau sampai kalau kita Nah, jadi syariat itu ujar di dalam kitab Fathul Mu'in adalah asyari' jalan kita menuju Allah dan Rasulnya. Jadi bahasanya tuh bisa dipahami jelas lah bahwa kadang mungkin kita menuju satu tujuan kalau kadada berisi jalannya. Nah, jadi bila jalan sudah berisi, kena hanyar apa ngarannya maisi minyaknya. Maisi minyaknya tuh ya i'tiqad, kena keyakinan kita lawan Tuhan gitulah. Nah, kena hanyar kendaraannya. Nah, jadi nang tiga tuh memang kada boleh dipisah lah. Kada kawa diambil sebuting harus memang ketiganya kita berisi. Ada ngarannya syariat, ada ngarannya i'tiqadat, kayak apa supaya kita jangan syirik lawan Tuhan. Mbah itu nang ngaran tasawuf atau akhlak, kayak apa kita supaya beradab lawan Tuhan. Nah, itulah kada apa bahasanya, kada mau kita jadi Tuhan, kayak itulah kada mau kita jadi Tuhan. Nah, jadi nang kita pelajari ini adalah fiqih, itulah syariat. Kita umpat belajar lawan orang berbaik, pamangkih ngaran sidin Ustaz Al-Haj Muhammad Zuhdi bin Al-Haj Ramli. Nah, jadi kita belajar lawan sidin. Jadi secara zahir mungkin pian belajar lawan ulun, kada sebujurannya lah ulun belajar juga tadi. Jadi secara zahir ulun nang membacakan, cuman kita nuntut ilmu lawan siapa ngaran sidin tadi Al-Ustaz Al-Haj Muhammad Zuhdi bin Al-Haj Ramli. Sidin meninggal pada tanggal 4 Sya'ban 1416 Hijriah. Nah, kada lawas benar telah masih pada zaman kita. Nah, berarti ulun baca sampat nilai lawas lagi nah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi jami' ulumihi fid dharain amin. Pendahuluan bahasa Arab ngarannya muqaddimah. Hukum Islam ada 5. 1 fardu. Ini bahasanya kita nih sambil bermudzakarah, nah berarti lah ini kayaknya sudah tahu berataan, cuman kita bermudzakarah mau ulangi, mau ambil berkat, berkumpul lawan orang-orang nang nuntut ilmu. Ulun mungkin siang tadi kada bersedekah, ulun mungkin siang tadi kada sembahyang duha, ulun mungkin siang tadi qabliyah ba'diyahnya kada tagawi, baca Quran kada tabaca, salawat kada tabaca, tapi tak kumpul lawan orang nang menggawi itu kita dapat berataan. Ini untungnya berkumpul lawan orang banyak nih. Jadi berkumpul lawan orang banyak nih harus diikhtiari, harus diusahai. Siang tadi ada orang bersedekah 5 juta umpamanya, atau ada nang bersedekah berapa ratus ribu siang tadi, kita kada sempat sedekah duitnya kada juga umpamanya. Tak kumpul duduk nih, ada di antara kita siang tadi nang bersedekah, kita dapat kemuliaannya juga. Nah, barakat berkumpul lawan mereka nang baik-baik di tempat nang baik. Nah, itu keuntungannya kita lah luar biasa. Hukum Islam ada 5. 1 fardu, 2 sunnah, 3 haram, 4 makruh, 5 harus atau mubah. Jadi hukum Tuhan itu ada berupa perintah, ada berupa larangan. Nang
harus ada di utak ulun, nang harus ada di utak pian, nang harus jadi pegangan ulun, nang harus jadi pegangan kita, nang maulah hukum nini orangnya maha sempurna, kada betahata salah sidin orangnya maha segala-galanya. Beulah hukum bila ada sidin menyuruh berarti kebaikannya kan kita toh. Pokoknya kada ada nang sidin suruh kecuali kebaikannya hagan kita. Apa aja nang sidin suruh berarti banyak benar manfaatnya, banyak benar kebaikannya, baik saat kita hidup di dunia, di akhirat apakan lagi kita. Jadi nang harus ada di pikiran kita bila Tuhan menyuruh berarti bagus benar lawan kita, baik benar lawan kita toh. Ujar paguruan waktu di sekolahan, mun orang paham ujar sidin datang sebuah kewajiban hatinya senang. Di antaranya jasidin orang nang paham hukum Tuhan itu kalau contoh jasidin Allahu Akbar hatinya senang itu berarti paham toh. Bila kada paham, aduh jujur pulang aja kada kerasaan aja asar pulang aja, kada kerasaan maghrib pulang aja. Nah itu kita kada paham toh. Bagi nang paham menyambut kewajiban itu dengan kegembiraan dan kebahagiaan. Karena ujar paguruan ulun sembahyang itu bukan kita nang perlu, bukan apa bahasanya, kita nang perlu lawan sembahyang, bukan sembahyang itu nang perlu lawan kita. Apa bahasa Indonesianya? Kita butuh sembahyang. Kada sembahyang nang memerlukan kita untuk digawi, kita nang memang perlu lawan sembahyang. Nah jadi mudah-mudahan bisa memunculkan di utak ulun, di utak pian, pemikiran ulun, pemikiran pian, bila kewajiban itu datang kita harus sambut dengan rasa gembira, harus bahagia, karena di balik kewajiban ini ada kemuliaan yang Allah hendak beri lawan kita. In ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha, ya Tuhan dalam Quran. Bila ada kebaikan itu kebaikannya hagan kita juga. Jadi mudah-mudahan bila apa ngarannya, bila ada nang disuruh Tuhan tuh harusnya kita sambut lawan gembira, karena di balik perintah Tuhan itu ada kebaikan nang luar biasa nang memang hagan kita juga. Itulah. Nah sebaliknya bila ada nang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, maka itu berbahaya benar lawan kita. Contoh sederhana aja gini, nang berbahaya lawan kita nila, kada usah nang wajib, ini sunnah aja hukumnya. Bila pian pamanai, bila pian cilai ibah bangun guring, ada lo bacaan bangun guring pintar. Nama bacaan ibah bangun guring pintar? Allahumma lakasumtu. Iya kah? Apa bacaan bangun guring pintar apa? Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Kalimat pertamanya alhamdulillah. Alhamdulillah itu bila diucapkan oleh orang beriman pasti tak oleh, karena hatinya senang. Alhamdulillah. Kadosa gin malam ini pian tes kenala pian buktiakan malam ini. Bila pian bangun guring bawa takureheng, kada usah gin pian bacaan. Bila pian bangun guring bawa takureheng, takurehengnya jangan angkal bujur takureheng. Bila pian bangun guring takureheng bujuran, maka langsung direspon. Ini kada ulun nang meneliti, tapi ulun umpat membuktikan sudah.
buhan dokter nang meneliti ini bahwa orang nang bangun guring lalu dibawa dengan takurihing lepas langsung direspon oleh parut hanya dalam hitungan menit pasti takantun. Bukti bahwa parutnya sehat. Coba pian imbah bangun guring tuh kada mau kan mentatawa kira-kira tawa-tawanya itu takurihing lawan tata tuh bagus lagi berarti. Coba buktikan kena pian nyaman parut kadang ngalih hendak ke masjid hendak ke langgar kadang ngalih lagi parut ini siap sudahnya bersih kada bermasalah lagi. Belum berdua apalagi nang pian berucap alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillah ya Allah ulun masih hidup. Alhamdulillah ya Allah ulun masih beriman makin enak itu dibaca. Nah, ya Allah mun ada orang minta tolong lawan ulun siang ini ulun tolong, bila ada nang tasalah lawan ulun siap memaafkan. Wong itu makin enak lagi. Luar biasa nih pian buat takurihing buktikan kena subuh lah bila kada takantut datangi ulun. Itu sunnah nabinya bangun guring membaca alhamdulillah sudah luar biasa lah. Namun sudah tuhak lain pulang lawan kita sudah Tuhan ini nang masih bagus nang pina normal lah bahasanya. Mun sudah Tuhan tuh memang kayak itu bang di dalam Al-Quran sudah dipadahkan dibulikahkan oleh Allah. Kemudian kada sihat lagi ini nang jar Abu Yazid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki ujar Zaidin bajuang pintarai nang anom paksa pintare nang anom untuk jadi orang baik menggawi nang baik beribadah karena bila sudah tuha tapi kawal lagi tapi kebaikannya tetap dicatat pun anom sudah bagus tadi. Jadi ujar Abu Yazid Maliki ujar Zaidin paksa pintare paksa nakai beribadah waktu anom tuh paksa nakai waktu anom tuh jadi orang baik karena bila sudah tuha ngalih hendak bakami takami deh. Ya kalau hendak beribadah tuh kada kawal lagi kayak nang anom hendak tawaf kayak orang kada kawal lagi memang sudah sampai masanya. Ulun dipasani paguruan waktu sekolah Jasidin menyakawat tulak umrah tulak haji itu Jasidin masih buzang. Jasidin kada kabulon ulun kaene kada tetulak lagi nyaman Jasidin tawaf tuh 41 kali fisik kuat 40 kali berapa tuh berarti seputaran berapa seputaran nggih 7 kali 40 aku Jasidin alhamdulillah tulak haji anom jadi kawal Jasidin tawaf tuh 40 kali cuman bangkak juga kan Jasidin betis kan anom tuh bangkak apalagi anom tuh ini banyak bang berarti 7 kali 40 berapa pintar 7 kali 40 banyak leh kan jadi kita nang anom ini dipaksakan diperjuangkan untuk jadi baik kita perjuangkan untuk beribadah karena bila sudah tuha kayaknya tapi kawal lagi kita kayaknya hendak aja tapi kata kawal. Tapi bila anom sudah bagus, untung benar kebaikan itu akan tetap melimpah mengalir kada putus-putus dari Allah Subhanahu wa taala. Bila sudah tuha hanyar bagus ujar Al Habib Zain bin Sumaid perjuangkan 4 waktu dalam kitab Fawaidul Mukhtarah perjuangkan 4 waktu diisi maka itu akan mampu menyusul orang nang anom sudah baik sampai ke tuha pahalanya tetap mengalir. 4 waktu Jasidin perjuangkan biar satu madha. Apa nang 4 waktu tuh satu imbah maghrib sampatakan mun ada majelis umpat duduk sampatakan baca Quran sampatakan nah imbah maghrib satu. Nomor 2 sebelum subuh jadi bangun tuh tesongsong
sebelum sampai waktu subuh. Nomor 3 imbah sembahyang subuh. Nomor 4 imbah sembahyang asar. Perjuangkan 4 waktu itu ada beisi nang bagus, walaupun kita sudah tua hanyar sadar hanyar jadi orang baik, maka 4 waktu itu akan mampu menyusul orang nang anum-anum sudah penuh dengan kebaikan dan keistiqamahan dalam kebaikan. Artinya ada kalau kadang kita lah udah tua hanyar terbuka hati, udah tua hanya terbuka untuk berbuat kebaikan. Waktu anum semalam ya Allah, ulun banyak mendengar orang tua nang berkisah Jasidin Bahari jadi hantu. Jasidin kada tahu di waktu pemainan Jasidin napa-napa kagawian kada tahu di urusan sembahyang, tapi alhamdulillah Jasidin umur masih ada, tuha nih barang jadi orang bagus. Mudahan Jasidin manontong. Kada seikung berdua ulun mendengar nang kaitu. Nah, maka bila sudah tuha hanyar sadar, perjuangkan 4 waktu itu, maka akan mampu menyusul kebaikan nang anum-anum. Nah, jadi hukum Tuhan ada 5. Satu ngarannya fardu, ini oleh Imam Ghazali memadahkan modal. Nang ngaran fardu ini modal kada boleh kada beisi. Sunnah itu ujar Imam Ghazali ujungannya. Mun ada pertanyaan orang berujung kada bermodal adalah yo. Kada mau kalau leh. Kada mau orang dapat ujung mun kada beisi mau modal. Jadi wajib tuh kada boleh kada. Nah, sunnah tuh kayaknya apa ngarannya? Sunnah tuh ngarannya kayaknya hujungan. Nah, haram nih modal juga jangan sampai kita gawi. Kalau nang fardu tadi modal nang harus kita kerjakan, haram modal kita juga untuk kita tinggalkan. Makruh tuh kada diketujui Tuhan, walaupun kada berdosa, walaupun kada ada sanksinya, itulah. Nah, nomor 5 harus dikerjakan kada apa-apa, ditinggalkan kada apa-apa. Ujar Habib Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad dalam kitab Sidin Risalatul Mu'awanah, Sidin mengisahkan perjuangkan nang harus nipun jadi ibadah juga. Nah, perjuangkan di Sidin nang harus nipun jadi ibadah juga. Nang kayak apa contohnya? Kayak makan, boleh kada, guring, boleh kada. Nang mubah tuh Jasidin munyak awal diulah jadi ibadah. Kayak apa jalannya? Bihusnin niyati, dengan memperbaiki niat. Kayak makan, andaki niatnya. Kayak makan baunya ya Allah, ulun makan ma'amalakan Al-Quran, ulun makan ya Allah nyaman kina kawan nuntut ilmu, ya Allah ulun makan nyaman kawa mencari rezeki menapakahi keluarga. Jadi banyak diandaki niat. Cuman ulun waktu madrasah rasanya mun kada kelas 2 kelas 3 pintaran di Masjid Jamiatul Taqwa Bahiri, lagi kakanakan ada tuan guru bebacaan. Tuan guru tuh mengisahkan ujar Sidin, orang soleh itu kalau hendak mengerja satu pekerjaan bahkan nang harus sekalipun itu Jasidin memasang niat lebih 1000. Kayak hendak makan 1000 ada niatnya Sidin makan toh. Kira-kira mun di saruan sekolah memasangin niat maka bupajam masang niatnya. Baya bebuncilang berikan deh orang. Nah, ujar Sidin menyambung karena kita kata pibe ilmu memasang niat nang banyak tuh nyata kita kada mampu. Kayak apa aja Sidin jalannya. Nah, ini perjuangkan oleh ulun, perjuangkan oleh pian. Jadi hendak makan toh Sidin nang sederhana, ya Allah ulun makan nih niatnya kayak niat orang soleh.
Nah, itu nyaman bener itu. Sama kena pian turun pada rumah tuh tiap kali bila pian hendak nuntut ilmu beniat, mulai rumah bila hendak nuntut ilmu beniat, jauh bener cilai pamanai bedanya lawan nang beniat lawan nang kada. Jadi hendak nang sederhana sahaja ku nuntut ilmu umpat niatnya orang-orang soleh. Nah itu paling sederhana. Kita nang mubah perjuangkan juga kayak itu. Hendak makan ya Allah, ulun berniat makan menuruti niatnya orang soleh. Nah kayak itulah berniat pun abah guru sekumpul malah jari ulun kad langsung bang dapat dari sidin, dari paguruan ngaran sidin Haji Abdillah, tuan guru Kiai Haji Abdillah ngaran sidin melajari nuntut ilmu tuh saat keluar dari rumah sahaja pun nuntut ilmu, mudahan kawa ma'amalakan, mudahan kawa ma'ajarakan. Nyama ajarakan tuh kada mesti jadi guru, malah jadi anak cucu di rumah. Itu nang paling utama. Jar paguruan mengkawa anak cucu tuh bismillahnya jangan dari orang dapat. Nah inya makan bacaan tuh jangan dari orang dapat, karena itu seumuran dipakainya. Mun dipakainya siapa nang untung nang malah jarinya, menang malah jadi abah mamanya nang untung benar. Jadi bismillah tuh jar paguruan mun nyakawa jangan dapat di urang anak. Makan nang menuruti akhlak Nabi tuh mun nyakawa jangan di urang. Ulun di rumah dapat bahari lagi kakanak pintarai, bila makan itu nasi gugur pada piring kada diambil, bisa kada tasuap lagi nasi tuh, titikan jabanya mata dimamai tuh. Jadi nasi itu kenapa dilihatakan setahun tahu lama hadengi ujar sidin diambil itu sidin kada beilmu kada sakali belajar nuntut ilmu sekolah dalam risalah muawana sunnah hukumnya ambil nang gugur dari piring tuh, karena bila kan diambil jadi makanan jin. Asa jangan riget, mun riget di besok mon pas gugur kalantai bebetulan lon Pak Haji gugur pas santok di situ di besok mun kada poron membasuh kada bapak jupang lah karena riget pang. Nah, jadi lagi kakanak bahari pintarnya di mamai bila nasi itu keluar pada piring bah bisa titikan banyu mata toh di mamai di rumah setahun Jasidin mahadang sabiji itu ya setahun juga ambil Jasidin itulah. Nah imbah itu pulang ada dalam kitab dikisahkan membuang tulang gin ada caranya juga. Membuang tulang itu jangan di tempat nang pinariget benar. Imbah itu membuang tulang itu pulang menyakawa bismillah, bismillahirrahmanirrahim, buang tulangnya. Maka nang memakan tulang itu kayaknya adalah bubuhan jin nang Islam aja, jin kafir kenapa nyompat makan di situ. Nah, jadi mun kada bismillah iya nang banyak di rumah kita bisa kesurupan macam-macam membuang tulang. Nah, jadi membuang tulang itu aja sunnah membaca bismillah, karena nang memakan tulang itu bubuhan jin. Bila kita berbismillah membuang tulang itu maka nang memakan tulang itu hanya jin dari Islam aja. Nah jadi kita ikhtiari, kita usahai harus nang harus ini memkawa jadi ibadah juga lawan kita. Makan, minum, bebaju tuh berniat jawabannya kawa, walaupun kalau bebaju wajib bang le, karena fungsi baju menutup aurat le. Nah jadi hukum Tuhan ada lima, ada fardu, ada sunnah, ada makruh, ada harus. Kemudian dibahas oleh Sidin pulang fardu terbahagi dua. Nah sedikit lagi. Fardu terbahagi dua, satu ngarannya fardu ain, dua ngarannya fardu kifayah. Fardu ain ialah suatu yang wajib dikerjakan oleh tiap-tiap orang Islam yang baligh lagi berakal.
Contohnya sembahyang 5 waktu, puasa bulan Ramadan dan lain-lainnya. Kemudian yang kedua fardu kifayah, ialah suatu yang wajib dikerjakan oleh sekalian orang Islam yang baligh lagi berakal, dan apabila ada salah seorang atau sekumpulan mengerjakannya maka yang lain tiada berdosa. Contohnya membalas salam. Ulun betakon, siapa dapat menjawab dihadiahi 5.000. Ambilon Pak Haji. Menjawab salam hukumnya wajib, memberi salam hukumnya sunnah. Genal mana pintar pahalanya, genal pahala memberi salam kah, menjawab salam kah? Mun dipikir-pikir memberi salam sunnah, menjawab salam wajib, berarti genal nang mana pahalanya? Genal nang nah kada jadi 5.000. Saya bertahan umpat umpat jawab, berarti kada jadi 5.000, maka $5.000 tadi. Jawabannya genal pahala memberi salam. Kenapa? Alasannya kadada jawaban salam mun kadada nang memberi salam. Nah itu cerita nang sunnah lebih afdal daripada nang wajib dalam cerita salam. Nah, jadi jawabannya kadada jawaban salam kalau kadada nang memberi salam. Ini pintarlah, jangan dihulu-hulut lah, pintarlah. Kawan masuk, waalaikumsalam. Padahal kawan kadada memberi salam lagi, kada boleh pintarnya kayak itulah. Nya ada rajin bisa menjadi kawan kayak itu kan teh. Kawan masuk, waalaikumsalam ya. Padahal kawan kadada memberi salam. Kada anda lagi, kada apa, kada memberi salam lagi, dijawab dahulu. Ini masuk rumah, ini kisah salam nih. Masuk rumah pian toh kada sagit benyaring-nyaring salamnya. Kalau rumah seorang tapi nyale, assalamualaikum. Bila ada nang menjawab ya guru, alhamdulillah. Tapi bila kada ada nang menjawab, ada bubuhan malaikat nang menjawab akan. Namun ke rumah orang kada nyaring yang leh. Ini pian umpamanya naik ke rumah pian seorang, maka ujar guru bila mengamalkan ini disini pacang sugih. Bila pian nang kada sugih, anak cucu pian sugih. Assalamualaikum. Kada usah nyaring gen, asa talinga pian mendengar aja. Bila ada yang menjawab alhamdulillah, bila kada apa-apa. Itu hanyar bagaimana? Assalamualaikum ya Rasulullah. Hanyar baca qul huwallah sekali. Nah, pian disugihakan Tuhan kaina. Bila kada pian nang sugih, anak cucu pian nang sugih kaina. Jadi bila naik ke rumah kayak itu, hendak nyaman malakan supaya rutin, jangan terlalu rancak turun naik. Menancak turun naik bisa kedingat. Salam. Nah, salam ini bila ada nang menjawab, saikong sudah terpenuhi kewajiban, karena menjawab salam hukumnya fardu kifayah. Kemudian contohnya lagi sembahyang jenazah dan lain-lain. Nah insyaallah sambungannya kayaknya sunnah, sambungannya leh. Satu yang kita bahas tadi fardu, walaupun keterangannya sudah ada sebahagian, cuman ambil berkah dari kitab kayak itulah. Insyaallah pada pertemuan berikutnya kita membahas masalah sunnah. Nah kemudian kita sama-sama bertahlil. Empat mahauli wali-wali Allah Subhanahu wa taala nang meninggal di bulan ini. Mudah-mudahan barakat kita berkumpul, barakat kita bersilaturahmi, niat menuntut ilmu, empat mahauli para kekasih-kekasihnya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan berkah itu semua Allah ampuni dosa kita pada taat.
Allah ampuni dosa abah mama kita, keluarga kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat, dosa zahir batin seumur hidup. Mudah-mudahan anak cucu kita dijaga akan oleh Allah, jadi mereka anak-anak nang saleh, nang salihah. Selamat kita di dunia, mudahan selamat kita berataan di akhirat kaina. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Allah